Sèm ara a l'abadiá de Bèlaperche en Tarn e Garona pel festenal de las voses, dels luòcs e dels mondes que comencèt aquesta setmana. Dijòus, d'escolans presentèron lo trabalh de cant occitan e de cant polifonic que faguèron ambe d'artistas coma los de la companhiá Guillaume Lopez e Vox Bigerri a l'escasença d'un grand balèti. 280 escolans de Tarn e Garona son a repetir l'espectacle que faràn mai tard dins la jornada. Dempuèi lo mes de mai, de musicians venguèron tres còps dins lors escòlas per lor aprene de danças e de cants occitans dins l'encastre d'una formacion artistica dels regents. Se qualques pichons son en classas bilingüas, d'autres an fach sonque de sensibilizacion quand d'unes an pas jamai fach d'occitan. I a una autra classa, per exemple, lo Sarlac, ont i a hèra de nacionalitats diferentas, i a bulgars, romans, e plen de monde qui n'an pas jamei entenut l'occitan e qui parlan quitament pas francés enqüèra. E donc, du còp, que'us i avem aprés just atau, shens escríver, just en díser, en repetar e en dançar. E en repetar, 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 qu'an integrat los mots, e que'us i avem explicat, e du còp qu'i son arribats naturaument, en fait. Los artistas del projècte, Vox Bigerri e la companhiá Guillaume Lopez, son associats al Festenal de las Voses e trabalhèron ambe los pichons, en particular las tecnicas de cants a dançar. Avèm aprés a cantar en dançant, a plaçar la respiracion, cossí tenir mai longtemps un cant sens respirar per far una longa nòta. M'agrada perque aimo dançar e cantar. E cantar. Un projècte que s'inscriu dins l'encastre del Preludi a las Voses, qu'a per tòca de far descobrir los vilatges e lo patrimòni, mas tanben de desvolopar lo ligam social. Pour faire ce lien, on a demandé à deux artistes de nous aider à faire ce lien en montant des chorales populaires. Alors, ces chorales populaires sont pour les adultes, on fait un appel à la population, les gens viennent apprendre l'occitan et chanter l'occitan. Et ensuite, on a eu une demande des scolaires. Et la demande, elle s'agrandit chaque année, elle s'agrandit parce que ça fonctionne bien. Lo Festenal de las Voses de Moissac contunha fins al 25 de junh. De notar aqueste ser las Hilhas deu Vent seguidas dels Ogres de Barback e lo Bal Brotó Lopez, mas tanben deman Daunas de Còr, La Talvera o encara Vox Bigerri. E aqueste jornalet es acabat per uèi. Vos desiri una bona dimenjada e a lèu.